Oke teman-teman, kita mau rakit mainan ini teman-teman. Ada truk pengangkut pasir, ada excavator teman-teman, dan juga ada traktor teman-teman. Ayo kita rakit teman-teman. Oke teman-teman, kita rakit yang truk pengangkut pasir dulu. Oke, kita cari banyak teman-teman. Wah, ini banyak teman-teman. Kita pasang. Satu lagi. Kita pasang lagi. Oke, udah kita pasang. Sekarang kita pasang baknya. Teman-teman, udah kita pasang. Ini udah jadi, bagus teman-teman. Bannya udah, baknya juga udah. Kita taruh. Sekarang kita pasang yang mobil traktornya ya teman-teman. Ini tinggal kita pasang ini. Oke teman-teman, kita pasang bannya. Oke teman-teman, udah jadi. Kita taruh di sini. Oke, terus kita lanjut ke excavator. Kita pasang bannya. Oke, kita masukkan. Oke, kita pasang lagi teman-teman. Teman-teman, udah jadi. Udah kita pasang semuanya. Kita taruh sini. Sangat bagus teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih udah nonton video ini. Mudah-mudahan teman-teman suka dengan video ini.